Governu seidauk duni sai komunidade iha área eis Brimob, aldeia 4 de Setembro, suku Comoro ne'e, no ekipa PNTL bá iha ne'ebá halo levantamentu de dadus de'it. Kuarta-feira ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e liga ho komunidade eis asrama Brimob, Kampung Baru, ne'ebé halo lamentasaun no konsidera ekipa PNTL ne'ebé halo levantamentu de dadus ne'e sein halo konfirmasaun ho sira. Governante ne'e esplika, ekipa bá iha terrenu hodi halo levantamentu lokalizasaun. Depois de ida-ne'e, sira sei hato'o ba iha parte relevante, liuliu Ministériu Interiór, maka sei determina. Seidauk, foin sira bá halo levantamentu de dadus de'it, bá halo haree ba lokalizasaun de'it. Depois sira sei mai dehan fali katak hira, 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 mak sira determina katak sira atu foti iha ne'ebé, iha ne'ebé. Foti hira, ninia luan ne'e hira, nia saida, depois mak sira haree. Depois mak husi ne'e hotu ona, determina hotu ona, foin dehan lae, sim senhor, área ida-ne'e mak kona. Sira kona ne'e mak, ita negosia sira kona-ba. Imi tenke sai, para imi atu halo saida, uma, saida uma, PNTL, polísia ne'e kestaun Estadu nian. Prontu, ne'e ita negosia kona-ba ninia presu, kona-ba sira ita fó osan hira ba sira, para depois sira atu muda fali ba ne'ebé. Ne'e ita levantamentu dadus seidauk, levantamentu dadus quer dizer, foin mak ita hakarak hatene, uma ne'ebá ne'e, fatin ne'ebá ne'e, luan ka lae, ema hira mak kona. Ne'e sei mai relata fali lai. Relata tiha ita haree dehan sim senhor, iha ne'ebá ne'e uma 100 mak kona, sim, uma 100 mak kona. Prontu. Ita halo avaliasaun kona-ba uma 100, bá fali fali, foti dadus kona-ba uma sira ne'ebé atu kona ne'e. Uma ne'e hira, haree took ne'e, halo batak ka, tau didin kalen ka. Depois mak ita hamutuk Obras Públikas, Terras Propriedades, ita dehan sim senhor, ó-nia fatin ne'e hira, ó-nia uma ne'e vale ba hira, presu hira. Depois mak ita tau, depois halo kompensasaun ba sira. Seidauk bele sai la, seidauk, enkuantu seidauk iha negosiasaun. Ne'e sira dala barak sira komu haree levantamentu dadus, sira ta'uk, sira ketahan polísia, mak ita sai. Polísia la duni ita sai ida. Ita sei halo levantamentu tiha lai. Haree tiha lai dehan katak ita presiza loloos hira. Rai ne'e la luan ne'e hira, rai ne'ebá ne'e luan hira. Hira mak ita liberta rai ne'e, atu liberta rai ne'e, sé-sé mak sai, sai mai laran. Ne'e mak ita foin ekipa ida negosiasaun ne'e, Ministériu Interiór, sira ba Terras Propriedades, polísia, ho tama mós parte husi Obras Públikas, mak halo avaliasaun ba buat sira-ne'e. Oke, ita-boot nia ai-horis ne'e hira. Ita-boot rai ne'e, porque rai Estadu. Entaun, ita sei la haree ba rai. Ita haree ita-boot nia uma ne'e halo ho saida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.